Tegija alustab treeningud FitShopist. Meil on lai valik toidulisandeid, spordirõivaid ja treeningvarustust. Lisaks professionaalne treening ja toitumisalane nõu otse koolitatud müüjalt. Tegevsportlastele hinna allahindlus -20%. Ostes FitShopist toetad Eesti kulturismi ja fitnessi. FitShop. Tuntud ja turvaline. Tere, mina olen Julia Tuunik ja te vaatate Fitness TV. Kõigepealt natukene paari sõnaga enne, kui me läheme harjutuste juurde, et mida see bikini fitness endast üldse kujutab, mida selle hinnatakse, mis seal nagu tegema? Inimestel on praegu natuke vale arvamus, mis see bikini on, sest mõttes, et nad arvavad, et kui on ilus keha, et eriti rasv ei ole, et iga inimesi saab laval tulla. Kes on žüriis, peab nägema ikka sportlik keha. Ikka žüri näeb, et inimene on pingutanud, inimene käib jõusaalis ja lihased peavad ikka olema muidugi ka, et mitte lihtsalt, nagu mina ütlen, kondid ja nahk. Ühesõnaga keha ilu hindamine, aga ilma selle, et lihased liiga palju oleks. Just, täpselt nii. Ja võistluste tegelikult programmi kuulub siis see, mida me siin ka tõenäoliselt katteplaanil laseme, on siis ikkagi T-Walk, kus toimub esitlus. Ja T-Walk, kus me näitame ennast nii, ütleme, esiotsal, siis natuke parema pool, vasakul pool, keerutame ennast külgedel, taga asend, ees asend. Tõenäoliselt võib-olla asja lihtsus, kes on näinud ka selliseid modelli nagu etendusi, siis piltlikult öeldes nagu modell esitab ennast, ütleme, siis sisuliselt samasugune enese keha demonstreerimine käib ju tegelikuses ka lava peal. Lisaks on siis võrdlused, eks ole? Just, aga natuke ütleme, seal peab ikka pingutama keha, ikka neid lihased välja tooma, mis on. Nii, aga tänane treening, räägi, mida sa täna plaanid teha, millised lihasrühmid sa täna treenid? Nädal aega nagu jäi, et ma mõtlen, et ma teen natuke kõike, aga alustame jalalihastest. Alustad sa soojendusest või tuleb miskit muud või lähme kohe hakkame kangutama? Alati ma alustan loomulikult soojendusega, see on tund aega ma jooksen, et ka aerobilose. Tund aega soojenduses, päris põhjalik soojendus. No ma pean praegu rohkem pingutama, ütleme nii. Nii, mis on nüüd esimene harjutus, mida me tegema hakkame? Nii, me teeme jalapressi praegu. Praegu on ma siin vaba. Jaa, lähme siis jalapressi juurde ja siis juba vaatamegi, mis sa teed. Palju seeriad, palju kordusi? 3 seeriad ja 12 korda. 12 korda. Palju sa tahad peale? Ma tahan 100. 100? Oho, nagu näete, ega see bikini fitness ei ole ka mingi huumor. 100 lendab kohe seal peale. Noh, jalapressi ei ole päris kükk, nii et selles mõttes on see nagu normaalne, et noh, et mingit raskustunnetus saada. Ma olen aitan Juliale peale panna nii kaua. Nii et jalapress 100 kilogrammiga 3x12. No kuna on käimas tõenäoliselt selline võistlus ettevalmistuse pool, siis sa ega seda raskust väga siin praegu üles ei ajagi. Oluline lihtsalt see töö maht, ma saan aru. Just täpselt nii, et ma ei hakka praegu panema juurde, et jäta nagu on. Et mitte pingutada. Võtame järgmise harjutuse. Mis siis on? Siin on 3x12 meil tehtud 100 kilogrammiga. Mis on järgmine harjutus? Jälle läheb rei eesmistele. Seal on masin praegu kinni, aga ma usun, et ma seal saan teha ka teine masin. Lähme sinna. Mitu korda nädalas sa üldse treenid? 3 päeva treenin ja 1 päev on siis vaba. Ei jälle. 3 ja 1 vaba. Räägi natuke oma sportlikust taustas ka. Sa tegelikuses ei ole nüüd päris selline klassikalise mõttes jõusaaliga alustaja. Jah, tantsisin ma alates oma teisest eluaastast. Igastest ringides ja umbes 4, ikka 5 aastat tagasi ma lõpetasin Eesti Võimlemisliitu aeroobika treeneri kutsega ja ma andsin 2 aastat aeroobikat. Kuna ma sain väga heaks tuttavaks Natalia Kivikasega, siis ta otsustas, ta vaatas mind ja küsis, kas ma tahaksin äkki proovida rohkemad
kui lihtsalt anda trenne, et minna natuke edasi. Ja mõtles ikka seda võistlust. Ma küsin, miks mitte? Ja proovisime body fitnessist. Siis tuli bikini fitness. Ja, no see suhteliselt, siis ta ongi uus ala. Minu mäletamist mööda, kas 2011 olid esimesed meistrivõistlused ja Eesti karikavõistlused oligi 2011 kevade esimest korda. Just, täpselt nii. Nii, 3x12 on sul nüüd tehtud ja jalad on nüüd saanud nii tagumine küll, koos selle jalapressiga eest. Mis siis järgmiseks? Järgmine on tagumine osa. Aha, väga osa. Seda sa teed kõverdusi. Ja lähme siia kohe kõrvale. Ja siin ma saan aru, me jätkamegi samamoodi jällegi samas võtmes. 3x12 on siit vaja kuidagi seadistada. Mis see raskus sul? Oho! Nii, jällegi 3x12 jala taga osa siis on see sihtrüh, mis siin siis nagu tehakse. Aha, sa teed teda nagu super seeria vormis, ma saan aru. Ja kohe tuleb siit samas kuus peale siis. Nii. Ja seda venitus tuleb sul iga seeria vahepeal või lõpust, et pikemalt kuidas sul see venitus osa on? Ikka ma teen, kui harjutus on tehtud, üks seeria venitan, teine, kolmas, aga lõpus teen suuremad seeriad, kus ma venitan oma igat lihast, mitte ainult jalad, kas seljelihas, kättelihaseid. Siin ikka teen ka. No nii, siin on 3x12 meil ka tehtud. Siit liigume me edasi. Siin võiks sääri teha. Sääri. Ja just. No naised tavaliselt kardavad, et mina ei taha nüüd sääri treenida, saapad ei lähe niigi jalga, mida sina selle peale kostad, et kas säärilihased on nii hirmsasti, mis kukuvad, siis nii hirmsasti kasvama, et tõesti saapad enam jälga ei saa. Võin öelda, et see on mul väga kõige mure, et mul ei hakka kasvama, ses mõttes, et mul on selline struktuur, et jah, et säärad mul väiksed, et mul ei lähe kohe nagu naised kardavad, et kui ma seda teen korralikult, siis see kuju tuleb, see reljeef ja kuju, aga ei, naised, ärge muretsege. Ei maksa karda üldse. See on ainuke selline harjutus, mis on pikem. Ehk siis ma nimetan, ma tapan siin ennast, et nii palju kui saan. On see 15, on see 20, on see 25. Et sääre lihas on see, mis võtab rohkem, ütlema, aega kasvatamiseks. Noh, mul, ma ei tea, võibolla teistel läheb see kiiremini. Lassid nagu öelda seda, et ta tahab saada lihtsalt nagu pikemaid kordusi, et seal seda, ütleme siis ka tõenäoliselt lihaskiudude vahekord, ma olen ise ka tähele pannud tegelikult, et suurte raskustega treenides ei pruugi säärele saada sellist korraliku mahtu, et säär on selline lihas, kus on sellised aeglased lihaskiudude vahekord on nagu ja see omakorda tingib selle, et on vaja üldjuhul ta tahab saada pikemaid seereid. Just täpselt nii. 17. 18, 19, 20. No nii, 20 ja seda veel viimases kolmandas seerias. Raske. Ikka annab tunda. Nii, ma näen seal taamal tegelikult Julia ühte konkurenti ka. Juliast on tänane selline saade tema treeningutest ja bikini fitnessist üldse. No te olete tegelikuses mõlemad nii aerobikatreenerid olnud kui ka lava peal konkurentid. Võibolla sa ise loomustad paari sõnaga Juuliat ka natukene, kui võibolla konkurenti, võibolla kui, noh, ma ei oska nüüd öelda, kui suured sõbrannate nüüd olete, aga... Ütleme nii, et konkurentid ma teine ei võta, just sellepärast, et noh, te ei võta. Suhtan tega nii hästi ja tunnen ta nii ammoodi. Et lihtsalt vaatan ta kõrvalt, vaatan ta treeningprotsessi ja näen, et on tubli tüdruk. Reval spordi alt võistleb päris palju bikiini naisi. Motiveerib see sind ka rohkem natuke vingut? See motiveerib kindlasti. Mõnikord nagu ei viitsi nagu trenni minna, aga tuled, vaatad, et konkurent teeb, nagu mingi tulemast on ka näha, siis võtad kohe kangi ja teed ka. See annab juurde. See meeldib mulle, et nagu inimesed on kõrval trenni tegemas. Nii, kas väiksemaid ei leidnud 7 kilos antlid? See ei olegi väga vähe ausalt öeldes. Nii, siin samamoodi 3x10 tuli vist küll praegu, kui ma nüüd... 10 ja 12. Noh, 7 kilosed ausatud, aga seda ei olegi nii vähe, kui nüüd mõeldagi seda, et me räägime bikini fitnessist, aga 7 kilosed antlid kumbagis käes ja ega praegu tundus, et see ei ole nagu mingi maksimaalne pingutus nagu ka veel. Siis mõttes, et kui ma tunnen, et ma saan rohkem, siis ma võtan rohkem, et oli ka 8 tehtud, läksin alla poole, tegin 7 edasi.
Ei, ma lihtsalt annan just televaatele seda mõista, et, et ei saa öelda, et bikini fitnessistid on mingisugused sellised, kes ainult küüneviili suudavad käes hoida, et tahan ikkagi nagu näete, sest minul on saanud. Poseerimine, mis annab. Ja, aga võtame triitsepsi siis. Nii, aha, selline kukla tagant hantliga siis käesirutused. Üks. Nii, 3x12 siin tehtud, mis edasi? Edasi on kõhulihased. No näete siin, siukse tehnikaga see asi käib. No, siin tuleb meelde kohe selline 80. Aastate aeroobika video, kus, kus lihtsalt spordirõivas on natukene edasi läinud, naised on jätkuvalt sama kead. Tavaliselt kõht on üldjuhul sellised, vaatad isegi lõpuharjutusi või oli sul täna veel plaanis midagi teha? Et jooksen veel ja siis on suurem venitus. Kogu trenni vältel ma joon seda. Et see annab... No, mis efekti ta nagu annab siis? Ta annab rohkem jõud. Et lihas väsimust nagu ei teki, ütleme siis nii palju. Üldse. Et selles mõttes jood, mitte kohe korraga kõike, aga siis kui on see janu. Kas peale trenni on sul mõni muu taastusjook veel või... Või piirdub see selle BCA-ga sinu toidulisandite nii-öelda see valik? Ei, mul on ikka et lihased peab ka taastama, nii, et nad said ikka suur koormust. Siis ma joon proteiini shake'i. Et praegu kasutan Whey Plus, šokolaadi maitseline. Et sinna lisan ka mõnikord ekstart. Toidukordi mul on üldse 5. Et ma sündleme vähem. Aga tihedamini. Enne kui me ütleme nüüd päris tšau pakka televaatajatele, et nad jääksid ootama järgmist saadet, ma tahan küsida ka sellist asja, et on sul äkki endal mingisugune selline soovitus öelda võibolla nendele naistele, kes vaatavadki seda videot ja tegelikuses innustavad selles samas bikini fitnessist näiteks, et äkki mingi soovitus või üleskutse või mis iganes äkki selline mõte nagu? Tahaks öelda seda, et, nad, et liikumine, tüdrukud liikumine teeb imet, see on esiteks, teiseks on see, et ärge muretsege, et teist tuleb mingi selline kulturismi, naine, suured lihased, ei mingil juhul, kui te teete kõik õigesti, enne konsulteerite oma treenerikka, panete kõik oma ka toidukavad ilusti paika, siis saate seda, mida tahate, aga peate tahtma. Peate tegema, jõusaalis käima ja siis ikka tuleb see, mida oodate. Tulemus. Nii, selliste sõnadega on ilus lõpetada. See on siis hooaja avasaade Bikini Fitnessist Julia Tuunikuga ja juba järgmises osas loomulikult on mõne teise spordiala esindaja, aga kohtumispaik on ikkagi jõusaal. Nägemiseni. Tegija alustab treeningud Fitshopist. Meil on lai valik toidulisandeid, spordirõivaid ja treeningvarustus. Lisaks professionaalne treening ja toitumisalane nõu otse koolitatud müüjalt. Teie sportlastele hinna allahindlus -20%. Ostes Fitshopist toetad Eesti kulturismi ja fitnessi. Fitshop. Tuntud ja turvaline.